Аконкурс ахь ирыдыркылон 2017 шықәса рыҩныҵҟа ԥсышәала, урысшәала ажурналистцәа иаԥырҵаз еиуеиԥшым ажанрқәа ирыҵаркуа аусумҭақәа. Аочеркқәа, ацәцәажәарақәа, анҵамҭақәа, астатиақәа, адокументалтә фильм уҳәа абарҭ ажанрқәа рыла аицлабра рҽаладырхәит 57-ҩык авторцәа. Ажурналистцәа ҵас ирыман ишьҭырхыз атема инарҭбааны аарԥшра, насгьы аӡбаҩцәа аматериал азнагашьа иахәаԥшуан. Абарҭқәа зегьы ирыцклаԥшны ажурналистцәа реидгыла арҿиаратә конкурсқәа рҟны иааирызгаз рыхьӡқәа рыланаҳәеит. Аконкурс 2017 шықәсазы иреиӷьӡоу ажурналисттә усумҭазы актәи инаркны ахԥатәи аҭыԥқәа ааныркылеит фҩык ажурналистцәа. Актәи апремиа даԥсахеит Витали Амаршьан агазеҭ Аԥсны ианиҵаз астатиазы. Аҩбатәи апремиа ранаршьеит Манана Кәакәасқьыр-ԥҳаи Дмитри Габелиеи. Ахԥатәи апремиа иаԥсахеит агазеҭ Республика Абхазиа аҿы иркьыԥхьыз астатиазы Леила Ԥачлиаԥҳаи Есма Рџьениаԥҳаи. Аԥсуа телерадиоеилахәыра ажурналистцәа Анна Гәниаԥҳаи Адгәыр Гәынбеи ахԥатәи апремиа аԥсахеит. Анна Гәниаԥҳа лтелехәаԥшра ацикл аус ду аҟны аҭаца қәыԥш лҭахара иазылкыз адырраҭаразы. Адгәыр Гәынба иакәзар, идырраҭара Ажәеиԥшьаазы. Адырраҭара Ажәеиԥшьаа аԥсуаа рышәарыцара, ртрадициа, рҵас, амҩаԥгара, аныҟәгара, уи иаҵоу ауадаҩрақәа, уи иаҵоу амаӡақәа раартра шықәсык иалагӡаны сусумҭаҿы ианыԥшит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри иабзоураны абас еиԥш апремиа соуратәы иҟалеит. Сгәалаҟазаара бзиоуп, избанзар ажурналист ус дыҟоуп, иара маҷк иадамхаргьы, иусумҭа ахәшьара анарҭалакгьы еиҳау ыҟаӡам иара изыҳәаны, насгьы ажәлар инаргәаԥха инрыдыркыла, убри еиҳау ыҟаӡам. Ажурналистцәа реидгылеи ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь архынҳәразы ҳҳәынҭқарратә еилакы еицеиҿыркааз аконкурс аҿы актәи апремиа даԥсахеит Гәыгәыца Ҷыкрыԥҳа. Аҩбатәи апремиа иаҩыршеит Абаза телехәаԥшра Анастасиа Никоновеи агазеҭ Республика Абхазиа Лилиана Иаковлевеи. Ахԥатәи апремиа рааныршьеит ажурналистцәа Бадра Есиава, Ирма Адлеиԥҳа, Саида Жьиԥҳа. Абри атема зкын, 20 000-ҩык ирзынаԥшуа, мҳаџьырра иахҵәаны ицаз, игьежьны зыԥсадгьыл ахь иааз, ирызкыз аматериалқәа еизызгоз ԥыҭк ҵуан. Абри алаҳәара аныҟарҵа, абри ҩба скьыԥхьит, акы Амгәыӡаа ажәла иқәыӡӡаз ирызкны иҟалаз аҳәамҭа, аха иара иарҭеит абри Едраҭ Габраа ҳәа дыҟан зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз, ибду иаб иҭоурых иеиҭарҳәаз, иара убри ашҭаҿы иҟоуп, убрантә иааргаз ахнышьыр, убри аҭоурых даара интерес зҵамаз акы акәын. Сара цәгьала бзиа избон убри, ауаа ираҳаргьы сҭахын, изныкымкәа убри арадиоҿгьы иаԥхьахьан. Уажәы иаҳракыз абас актәи аҭыԥ арҭеит. Абанктә ус иазкны иреиӷьӡоу аусумҭа ҳәа ажурналистцәа реидгылеи Амилаҭтә банки еицеиҿыркааз аконкурс аҿы актәи апремиа лырҭеит Абаза телехәаԥшра ажурналист Надежда Боровикова. Аҩбатәи апремиа Аԥсуа телехәаԥшра ажурналист Есма Џьыкрыԥҳа. Иара убас аҩбатәи апремиа ланашьан агазеҭ Республика Абхазиа ажурналист Заира Ҵәыџьԥҳа. Аҩбатәи аҳамҭа саныршьеит сдырраҭара акредит ахархәашьа азыҳәан, уи шықәсык иназынаԥшуа Аԥсуа телехәаԥшра рҿы ицон, хықәкысгьы иаман аҳәынҭқарратә амилаҭтә банк инанагӡо апрограмма иазкын. Акредит ауааԥсыра ирырҭон, ахә рмаҷны, убри нас акредит згаз ишигаз, хархәашьас иаиҭоз, абри акәын сдырраҭара зызкыз. Даараӡа сазыԥшӡамызт, сгәы иаахәеит, ҳәарада, абри ҳамҭа ахьсоуз. Абас еиԥш иҟоу аицлабрақәа хымԥада иаҭахуп, избанзар уи стимулк аҳасабала ажурналистцәа рзыҳәан иҟоуп. Рдырраҭара ахәашьара, ирыгу-ирыбзоу, нас иреиӷьу, абас еихьыԥшны, абас еиӷьхандаз ҳәа иҟаларгьы, адырраҭарақәа рхаҭабзиарақәагьы еиҳагьы еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, нас сара сдырраҭара ахьаалыркааз, ажурналистцәа реидгыла, иара убасгьы адырраҭара аус адызуло зегьы. Иара убас Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналистцәа ҳәа ахьӡ зыхҵаз 10-ҩык инареиҳаны ажурналистцәа адипломқәа рнапаҟны ирыҭан. Аиԥылараҿы амассатә информациа хархәагақәа русзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит ажурналисттә ԥсҭазаара ззааигәоу Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Аидеологиатә еиҿагылара, аинформациатә еиҿагылара алоуп излалагаз ҳәа иԥхьаӡоуп, ииашангьы иԥхьаӡоуп ҳиааира ду. Убри ҟамлазҭгьы, ҳара ҳҭоурых иахьыршьуаз аҵәаӷәа, ицоз афальсификациа бааԥс, раԥхьаӡа иаҿагылоз ажурналистцәа ракәын. Аринахысгьы ас еиԥш иҟоу аконкурсқәа ирыццахоит, урҭ ирыбзоураны ажурналистцәа еиҳагьы арҿиара ргәы азыҳәо иҟалоит, рбаҩхатәра аарԥшра иацхраауеит. Анаҩстәи аконкурс азкхоит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы Аиааира 25 шықәса ахыҵра иазку аусумҭақәа. Рҽаладырхәырц рылшоит агәаҳәара змоу ажурналистцәа зегьы. Дениза Гергиаԥҳа, Алика Ҭраԥшьԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.